E hāmenehia ana te kaihanga kiriata Māori a Renee Maihi e Tā Bob Jones mō te whakapae nā te wahine Māori i whakaputa heitara hē e pā ana ki a ia. I te marama o Maehe ka whakawhārikihia e Maihi tētahi petihana ki mua i te aroaro o Pāremata me te īnoi kia tango i te taitara tā mai a Tā Bob Jones. Ko te kerēme a Jones he haitara kino tā te petihana. I puta ake tēnei petihana whai muri i te putanga o te pūrongo a Jones i te marama tonu o Pēpuere, ā, ko ngā kōrero o roto me panoni te rā hararei o Waitangi ki te rā whai koha nui. Kāhore anō tētahi rā kia puta e kī ana āhea pū rongohia ake ai tēnei kēhi e te kōti.